Internada en terapia intensiva, finalmente fue dada de alta. Estamos todos felices, todos Santa Cruz, obviamente mamá, papá, todos estamos felices, José Carlos. Ya dentro de un ratito la sacamos a Natalia. Esta imagen alegró los corazones de todos los que estuvieron pendientes de la salud de la pequeña Natalia de 7 meses, que permaneció internada por 14 días en terapia intensiva de la clínica INCO. Su familia está feliz con la pequeña, que ahora estará en su hogar. Natalia deja esta casa para irse a su casita materna, ¿no? El sentimiento ya viene agarrado de la mano ya de responsabilidad extrema, se puede decir, en cuanto al cuidado, básicamente de Natalia, ¿no? Está muy bien anímicamente, está comiendo, entonces no era de sorprenderse que ya el doctor le haya dado de alta ahora, ¿no? El médico Carlos Barañado habló de los cuidados que la familia tiene que tener con la pequeña Natalia, que estará aislada en una habitación. Son 9 medicamentos los que tiene que tomar todos los días. ¿Cuánto tiempo va a estar ella? Pensamos que por lo menos unos 4 o 5 meses más. La pequeña Natalia, una vez que habría salido de la clínica, se fue a su casa con su padre, quienes están agradecidos con la población por todo el apoyo recibido. Más tranquila porque ya tengo a mi bebé acá. Natalia por fin está en casa tras su recaída por neumonía. Después de 50 días de internación, la pequeña duerme plácidamente en su cuna. Recién ha dormido porque fatigada por la calor, hay todavía bastante angustia y esperemos que pase pronto. La madre adecuó el dormitorio, preocupada y contenta al mismo tiempo. Habla de la salud a su bebé. Los riñones sí está orinando poquito, pero están funcionales. Su corazoncito, por los medicamentos que ella toma, bastante corticoide, está un poquito crecido, ¿no? Tiende a crecérsele, pero es por la medicación, no es un problema patológico. ¿Pero cómo será la vida de la niña en adelante? Hacerla que ella se siente con mucho cuidado y poquito a poquito ir incorporándola a los juegos, a otros niños, a otros ambientes, pero por el momento no. Producto de las donaciones recibidas, quedan cerca de $1000. Los familiares aseguran que servirá para los análisis semanales que tiene que practicarse la pequeña. ¿Qué dijo? $1000 a la semana. De la misa crismal, donde los sacerdotes renuevan sus votos y su compromiso con Dios.